Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago, Marina! Desidido, determinado, para sa segundo distrito, Marina! Para sa Moswag sa segundo distrito, Marina! Para sa matatag, inklusibo, asin progresibong segundo distrito, ano pa man, Marina! Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago. Ang primer distrito kan albay, kay Congressman Lagman na pamaray. Padakos kay Puhan, pagsulong sa kauswagan, si Crisel Lagman sa tong tiwalaan. First District, Crisel Lagman, siya ang kwalipikado na magmangnokan sa tong banwa. Amo ang number 1 sa puso ni Crisel Lagman. Kay Congressman Lagman na pamaray. Padakos Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daintig kakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. TV. This
is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Okay, tamang oras sa Bilog na Pilipinas. 15 minutes makalipas po ang alas 5 ng pagka-morning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalabalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaki mahilig sa gay. Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot.
Igdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kag Bicolano Worldwide. Hoy, hi, hello, good morning. Just morning, pagkaaga Bicolania. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Ay, pasensya na, medyo late kitang nakapoong. Medyo late kitang nakapoong pagkatugang kadakol kitang mga, pagkini, may mga something, may mga something. Kaya, apod kini, pero atap ako nagmataha. Atap ako nagmatatabi mga tugang. Baka masabi kayo sa mga okay ba ang setup tang may ilaw? Alat tatapa ka rin tadaw ini. Nganing magayon ang presentation ta. Alat kahata, piga ayos ta pa. Turog pa sa IT ka o. Alat lang ha. Ano talaga kaya? Alat lang. Okay man suod yung talat ka. Wala pa kaya so. Ayun. Yan. Pwede na yan. Okay. Pwede na. Alright, magatugang Diyos mo rin na pag-aaga po tabi iliwat sa Indo. Siyempre po, kita po nagbabalik digdi po sa tuyang programa. Siyempre po, nagbabalik digdi po sa tuyang pag-iba-iba. Ngunyan po tabi na pagka daw po tabi ng Monday, petsa 24 na po sa bulan na Agosto 2026. Verse alat lang, kapati sa headset. Kaya ko gari, di ko masyadong nadadangaw. Okay na. Gari nga kapa ko niyo. August 24, 2026. Okay, kita po magsabay-sabay sa doon sa po ng pagkamarning. Hindi po sa satuyang pang-lunes na edisyon. Pang-lunes na presentasyon po kan sa tuyang programa. Siyempre po, hindi po ang programang On The Spot. Siyempre po, nahilingin po sa paagi po yan kan Bicol Net TV. Ay, siyempre sa pangalan po, kan Bicol na Fersa, kan Bicol Net TV, sa pangalan po yan, kasabuyang General Manager, Maestro Nel Agtuon. Siyempre po sa pangalan po, kasatuyang mga katuwang hindi po sa loob sa programa. Siyempre po sa pangalan po, tabi ni Gabaws. Ayaw po nagantabay, ayaw po tabi papaabot man po ng pagsuporta, pagtitiwala, gabos-gabos na. Oy, maraming thank you po tabi. Padawang simala na kitang tagapukaw po tabi sa indaw. Sana dahil po tabi magsawa ha. Na ikaw po magsawa na sabayan po tabi ako. Oy, good morning. Good morning po dyan sa tuyong mga parantabay. Ay dyan po sa Primer, Segundo, Centro Sur, Distrito kang Albay. Sa tulong siyudad kang Albay.
Tulong Syudad kan Probinsya kang Albay. Oy, magandang morning po tabi sa Indo Gabos. Siyempre po sa Gabos po na inaabot ka sa tuyang na broadcast signal. Oy, magandang umaga. Oy, bangon. So mga may klase na po. So may mga eskwela. So may mga trabaho. Matata na po kami. Gani makapag-preparar na po kami. Yeah, preparar. Preparar po kami. Alat ka lang. Okay na. Big-iling ko so tataba ka nasusuriyaw man sa paraan tabay. Okay, syempre, good morning po sa mga paraan tabay niya itong mga OFW. Hayin man kamong partikan kinabahan. Hayin man po kamong partikan apod kini. Hayin man kamong partikan kinabahan dito po magsasabay-sabay sa paagi po yan kang Bicol Net TV. Okay, syempre, happy birthday mo na. Kapos po na nagsisilibrar ka sa indang mga birthday today. Sa may mga anniversaries. Happy anniversary. Siyempre, mga tugang diman po sa may mga kapiestahan. Ay, happy. Happy fiesta po tabi. Siyempre, mga tugang diman po sa tuyo mga kababayan. Ay, po tabi ng espesyal na okasyon. Espesyal na pagtiripon. Ay, lugod maging matarayon po. Kasi ligtas man po tabian sa indong solo celebration. Siyempre, mga tugang naman po sa may mga kamatayan. Ay, magparahay. Magpakusog. Bangon. Sabi ta na nga mga tugang, anuman po nakadilipisilan. Anuman po tabi na mga kaulangan. Ang gabos na yan, mga tugang, igwa po tabi ng hanggana. Igwa po tabi ng katapusan. Kaya permiso na pong fight sila. And syempre mga tugang diban po sa tatuyo mga kababayan. Igwa po tabi ng mga gadan. Condolence po tabi. Ang programa gini and Bicol Net TV. Padagos po na nagpapaabot man kasi yung mga pakikidumamay po tabi sa sindong mga kamunduan. Ay, syempre mga tugang, bukas naman sa tuyang linya ng komunikasyon sa mga gusto po magpartisipan, magsabay po, digdi sa loob sa tuyang programa. Ay, feel free. Magpaabot yan kasi itong mga komento, sumbong, agran ay paghangasin pa dyan sa comment box, comment section. Kaya ulaman sa na po tabi ka mo. Nagtuturo ka now. Makikichismis. Pakishare ban tabi. Kan sa tuyang programa at tangani ng makaisiman sa iba. Alright, pagkatugang 24 na po. 24 minutos po mga tugang. Makalihis po ang alas 5 din pagka-morning. Makaulog ka rin. At tabon ako nagmata. Nalit bang giraray? Iling mo na. At tabon ako mga tugang nagmata. As early as 4:30 mata na ito. Today, apod kaya dahil masabutan kung naging siring kayo ito mga tugang. So, naging dalagan tayo. May mga di kita talaga piglalauman. May mga di kita piglalauman mga tugang na pangyayari. But anyway, mga tugang, mabilitada kita para po sa tuyang mga pagbabarita. Mabilitada kita mga tugang. Madali unsa din eh. Diyan sa na po tabi ka mo. Digdi sa naman ako. Station. Diyan sa na po tabi. Madali unsa din eh. Makomment lang ako madali. Okay. Alay na ito. May okay. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala sa
bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Alright mga tugang, tamang oras sa Bilog na Pilipinas. Okay, 27 minutes. Makalipas po, or make it 28 minutes. Makalipas po ang alas 5. Yung pagkamaneng ay makaskasan ng oras. Maliwanago na sa luwas. Ano pa man, ay diretso kita mga tugang sa satuyang mga pag-istorya ay sa lado nasyonal. Paiigtingin ng Philippine National Police o ng PNP ang mga hakbang para matiyak ang ligtas na pag-iingat ng mga baril na issued sa mga or sa kanilang mga tauhan. Ito ay kasunod ng shooting incident sa Ateneo de Zamboanga University, saan inatasan ni PNP Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr. ang mga commander na paalalahanan ang mga pulis sa tamang pag-iimbak at paghawak ng kanilang firearms, lalo na kapag off-duty at nasa bahay. Igidiit ng PNP na hindi dapat na ilalagay ang mga baril sa lugar na maaaring maabot ng mga bata o unauthorized person. Ayon kay Nartates, may malaking responsibilidad ang pagmamay-ari o pagdadala ng baril at hindi maaaring pag sa walang bahala ang ligtas na pagtatago nito. Kaya, sa mga tugang sa gustong doonan, kan yaon po sa lado kan PNP ang pagpapagiramdom, duman po tabi sa mga PNP personnel na pag-abot hindi sa pagtatago po tabi kan sa indang mga baril issued firearms, lalo na po tabi pag off duty. Kaya iyan so mga iyan mga tugang so nahiling na dahilan po tabi sa kumbaga nagiging kapabayaan nagkakaw sa mga tugang or nagagamit sa mga baril, hindi po tabi sa mga karahasan. Kansaid ka po tabi ng mga kaakiyan. Okay mga tugang, sa iba pang mga istorya, Facebook ban sa Pilipinas, posible. Kung saan pinag-aadalan niyan mga tugang, ang naunambit na ng rekomendasyon. Kung saan
posibleng rekomendahan ng Cybercrime Investigation and Coordination Center or CIC ang pagbabawal sa Facebook sa Pilipinas kung magpapatuloy umano ang hindi pagsunod ng Meta sa mga batas at regulasyon ng bansa. Ayon kay CIC Executive Director Yusek Renato Paraiso, dapat igalang ng mga social media platform ang mga batas ng bansa dapat igalang ng mga social media platform ang mga batas ng bansang kanilang pinaglilingkuran at kung saan sila kumikita. Pinag-aaralan ng CIC ang posibilidad matapos batikusin sa Senado ang naging tugon ng Meta sa isang video ng pamamaril sa Ateneo de Zamboanga University. Hindi umano agad natanggal sa platform ang naturang video habang wala ring kinatawan ng Meta ang sa isinagawang Senate hearing kaugnay ng insidente. Binigyan din ng CIC na ang kahalagahan ng mabilis at na pakikipagtulungan ng social media platform sa mga otoridad, lalo na sa mga insidente may kinalaman sa karahasan at sensitibong material. Iyan mga tugang sa mga lakdang na pinaghihiling na pigadalan ko niyan mga tugang. Ini po tabi na rekomendasyon o suwestyon mga tugang. Pag-abot tigdi sa pagbaban po tabi kan Facebook, digdi po tabi sa satuyang nasyon. Kung mahihiling tabaga kung mahihiling tabaga kung ano-ano na ang nahihiling ta dyan sa mga social media platform, kung ano na po tabi, kung ano-ano na sana. And sa iba, paghihigpitan or mahigpitan na mabantayan mga tugang sa mga basta kung nahihiling ta, masyado na ding magulo. It's about time na mga tugang na mag-ibo naman ang ganding lakdang. Tangani po na makol ang attention kang Meta, manunungod po tabi din sa bagay na ini. Minsan, mga ngalas ka, so mga tol-tol na po mga tugang, day po tabi tigtatangkilig. While, kung mahihiling mo mga tugang sa mga nag-uruba-uba dyan, so mga nagpupromoter mga tugang ning karahasan, iyo po lugod sa nahihiling po tabi. Iyo po lugod sa nahihiling. Dyan po tabi sa Facebook. Kaya magayon man ining question na na apod kini pag-isip para problema kayo ni paano na magiging banga kayo ni mga tugang naman magiging banga kayo ni reaksyon na naman ka sa tuyang mga kababayan, lalo na po tabi duman sa mga mga totok permi sa Facebook. Alam ka, tayo ini mga tugang so naiisip mo niyan. Ito bagang kung baga naisip na duman nakabantay mga tugang sa kung halimbawa itong mga content mga tugang itong so karahasan, tayo tulos na iyan nadidetect mga tugang para po tabi mahali dyan. Ayan, may mga content mga tugang or apod kini may mga content mga tugang na nahihiling kita. Dahil naman po tabi angay na ipahiling po or nagpapahiling ng mga violensya, kadusta, pero iyo po tabi so nahihiling po tabi dyan. Hindi po tulos na didetect iyan. I don't know anong dito masabutan kung minsan napapahapot kita. Ano ba ito si Meta? Ano ba ito si Meta? Parang tinutulungan pa na i-promote yung mga hindi kanais-nais
sa social media. Kaya yan ano, posible databi na Ivan, hindi po sa Pilipinas, kung saan hindi po tabi an sigon sa CIC sa inda po tabi or pasaindang pigaadalan suwestyon mga tugang na pwedeng mangyari digdi po tabi sa ibong kan mga nangyayari po tabi digdi sa tuyang nasyon. Sige, sa iba pang mga istorya mga tugang, ipigrekomendar ngunyan, ipigrekomendar ngunyan mga tugang ini po tabi na paggamit po tabi ng transparent bag. So mga transparent bag mga tugang, duman po tabi sa mga eskwelahan, sa mga estudyante, ayan po tabi sa paghihiling po tabi na paagi tangani ng kini mahiling so kung ano ang bitbit sa laog kan bag kan mga estudyante mga tugang sa paglaw po tabi sa indang mga eskwelahan. Kung kamo po tabi ang hapoton sa mga estudyante ta, kumusta tabi? Pabor daw tabi ka mo digay. Mamuya daw tabi ka mo kanay. Mamuya daw tabi ka mo kanay na ang gagamiton or i-required na po tabi an sa tuyang mga or kamo po tabi na mga estudyante na magamit po tabi ni mga bag, school bag po tabing transparent na para po tabi mahiling kung ano po tabi ang sendong mga burbit-bit sa sendo po tabi na pagklase. Kung mahihiling ka po tabi kaya kung babasihan ka sa mga nangyayari po sa mga eskwelahan, nakakalusot po tabi dahilan po duman sa maluyang seguridad minsan. Maluyang seguridad mga tugang kan mga eskwelahan. Kaya ini sa pinagbubusol ko niyan. How about ngayon na gumamit na ngayon ng mga magamit na ngayon transparent bag, biyo-biyo palugod ngayon. Biyo-biyo pa ngayon, mahihiling lugod ngayon sa mga pigtatago-tago dyan. Pigtatago-tago kan mga estudyante o pibibit-bit ninda sa paglaog po tabi sa indang mga eskwelahan. May magayon man ini mga tugang na pigihiling ta. Alagad kumusta daw ang magiging approach naman kay kan mga estudyante lalo na sa mga lalo na sa mga maurorte. Lalo na sa mga maarte mga tugang na mga estudyante. Ano daw kung mapabitbit yan? Mapabitbit iyan mga tugang kan siring kaining bag sa senda po tabing pag-eskwela. Pero kan mga panahon especially kan kami kay ito nagkarelasi pa mga tugang, warang mga paarti-arti sa mga barbag. Wala kami kitong mga arti sa mga bag. Minsan nga ni ito plastic sana. Pwede na yan. As long as na may malaugan po tabi kan gamit. Unlike mga tugang ngunyan sa mga bagong tubo, abay paororaga na. Paororaga na po tabi kan mga bag. Paororaga na mga tugang sa pagbakal ng mga bag. Kaya ini sa nagiging ano daw kung ang magiging reaction kay ni kan mga estudyante ta. Kung ano po kay ni an ipigbubusol ngunyan. Tangani na daw po tabi malikayan.
maibitaran mga tugang ini po tabi na halos sunod-sunod mga tugang na insidente ng karahasan sa mga eskwelahan. Sige, sa iba pang mga balita, ay 41 minutes. May makaskason ha, kamu daw. Makaskason ang oras mga tugang, ay din mo na yan. Sa iba nga magayon magprograma pala ng pagkaaga. Magayon pala pagkaaga na talagang makaskason ang oras. Ay, congratulations sa City Government of Legazpi. Talagang naging magayon. So mga naging aktibidad po mga tugang kang Ibalong Festival poon mga tugang sa pagsikad kanaon ng Bitalang Festival sundo mga tugang sa closing kaso hapon so ginibong konsyerto pasasalamat dyan po mga tugang sa Hampangkan o dyan po sa Pinaglabanan Monument dyan po sa Sentro Can Legazpi Champak talagang nahiling pa matawong mga tugang dinagsa po ning mga paradalan mga panahiling nin concert dyan po tabi sa naunang bita ng syudad. Congratulations sa City Government of Legazpi sa sa kakatapos pa sa napo tabi na pagsilibrar kang Ibalong Festival yearly naging makulong. So naging tema ay naging celebration mga tugang kanaan ng bita ng festival. Congratulations kay Legazpi City Mayor Isham Ismail and the rest of the councilors na nagtarabang-tabang mga tugang. Tangani na po na maging successful mga tugang ang naunang bita ng festival. Sabi ito na nga ngunyan baga, igigibo na sa ng alipot ang sa selebrasyon. Dahilan mga tugang kan dakulang agyat. May kinaraman mga tugang sa krisis. Lagad yaon man giraray po mga tugang sa mga paagi. Tangani ng apod kini maski puro pa paano masilibrar po tabi or maski puro pa paano mga tugang ayaon po tabi mapahiling or masilibrar ini po tabi na mga for festival sa inman po tabing parte kan sa tuya po tabing probinsya. Diyan sa Jubilar nagpapadagos man ang Kipya Festival. Diyan kay Mayor Jorem Arcangel ang nakaaging aldaw. Ginibo man so ginibo man mga tugang so opening kang ubinaging aldaw po tabi sa Villar Albay. And also sa naman sa pinag-abangan mo yun na petsa 24 sa agaman masikad naman ang mga programa katakod man kan Karagumoy Festival. Digdi po tabi sa Banwaan man kan Bakakay. May mga inihanda man na mga selebrasyon o aktibidad na pwede po tabi na mahiling kan sa tuya po tabing mga kababayan and also sa mga mabirisita po tabi sa Banwaan po tabi kan Bakakay Albay. In connection iyan mga tugang kang Karagumoy Festival sa aga and formal opening kan naunang bita ng festival. Sige. Speaking kang Bakakay, congratulations man kay Police Major Nino Akyatan. Duman sa
ginibong first baka kay MPS fun run o ikasuhapon niyan. Kasuhapon ginibo so fun run, nagpartisiparan mga tugang ning maabot sa 300 na mga runners. Ali po tabi sa manlain-lain na lugar. Ali po sa mga manlain-lain na mga hipatura ni pulisya. Nagpartisipan po mga tugang. Tuman po sa ginibong fun run. First baka kay MPS fun run sa panginginot mga tugang ni Police Major Nino Akyatan. Pagayon proceed kini mga tugang. Mapapaduman sa mga kabataan sa paagi po tabikan sa indang best practice. Ipiga po din ng gandang iti project na naglilibot sinda sa mga tugang sa mga kada eskwelahan. Ang gani po na magtaon ng mga oral and kasabay dyan sa pagtaon ng mga hygiene kit. Duman po sa satuyang mga estudyante o mga kakian para mga tugang duman sa pagpromote. Aling kalinigan po tabi sa saindang mga lawas, personal hygiene na pinag-aapod mga tugang. Akulang bagay ini. Sabi nga ni Police Major Akyatan na ang kalinisan ngaya sa katawan dapat poon sa pagkaakit po tabi nagpupo niya. Lalo na sa mga estudyante, mga tugang na medyo napuburba yan man kan sa tuyang mga kamaguran dahil sa sendang kabisihan. Dahil nababakalan ng mga gamit po tabi pag-abot sa kalinigan kan sendang lawas. Yan po tabi ang magiging proceed po tabi kan nasambitan ng aktibidad or ini po tabi na first baka kay MPS fun run ginibuko tabi kasuhapon makulo mahon man so naging dalagan mga tugang kanaon ng bita ng aktibidad. Alat kata may nag-message sa tuya alat ka ha basahon ta ini oy gali si amigo ta ini Ramil Barbasina padeng bigit ikabayayan natatayo paday kumusta paday good morning tabi sa imo paday ingat sa nahaing kangunyan salamat tabi paday sa pagkantabay salamat sa pagsilip sa sakuyang programa. Ngunyan po tabi na pagkamornay pading bigit Ramil Barbasena. Salamat sa pag-antabay paday. Nakulao na bagay tabi paday and sa imong pag-message. Paday salamat ha. Salamat tabi sa imo sa pag-antabay and also digdi sa pag kini nagkapira pa niya tong mga viewers na abo magpabanggi pero nakasirip. Salamat tabi. Salamat tabi sa indo po tabi na pag-antabay. Pagsirip man digi sa sakuyang programa. Sige, diretso kita bagatugang 49 minutes makalipas po ang alas 5 ng pagkahapon. Aning pagka-morning, hiling mo na iyan. Hapon na tulos. Ay mga tugang, sa maabot na Martes, gigibuhon ining national CIMEX simultaneous simulation exercise sa bandayin-lain po tabi ng mga eskwelahan. Mapapubliko man iyan o pribado. Gigibuhon po tabi, I think tomorrow, sa bayan iyan nagigibuhon mga tugang sa ipigbubuson kan Department of Education and manunungod po tabi sa pagsasagibo ng CIMEX. Ining lakdang na ini dakulang tabang ini mga tugang duman po tabi sa mga
eskwelahan, sa mga estudyante, siyempre as well as kasabay dyan sa mga teaching staff. Pag-abot mga tugang duman sa indang mga kaaraman, dugang kaaraman mga tugang kapag igwa po tabi or yaon po tabi sa senaryo, pag bumutwaan sa itong senaryo mga tugang, na magkaigwa po tabi ning ano man po tabi na pag kini pambabadil, knife attack, kasi iba pa po mga tugang na dahil po piglalauman sa inda po tabing mga eskwelahan. I think kasabay dyan sa tuyang mga local police na manginginot po tabi sa nasabi ng aktibidad or ining CIMEX, mga tugang na gigibuhon iyan sa aga. Sabi nga ni kan DepEd, papaliwanagon or ikukulang attention mga tugang. Kaya ini po tabi na mga eskwelahan na dahil po tabi magpapartisipar o dahil po magpartisipar digdi po sa nasabi ng simulation exercise na ipigtalaan po tabi kasi national ini sa bayan simultaneous nagigibuhon iyan mga tugang digdi po sa palibot kan sa tuyang nasyon maski sa po gigibuhon ini sa aga maski sa ina lugar dahilan po tabi digdi sa nagpapadagos na mga bayolensya karahasan mga tugang na nangyayari po tabi digdi sa tuya po tabi na palibot o sa mga mandayin-lain po tabi ng mga eskwelahan. I think pigbubusol man so mga barangay police o sa mga barangay tanod gari dapat isabay naman digdi tayo ang magaan kagustuhan kan DILG na isabak man sa daw sa pig-question kay Tony Remulla na isabak mga tugang ini po tabi ng mga barangay tanod. Isabay naman dyan sa CIMEX. Isabay naman dyan. Tangani ng madugangan man po tabi iso kaaraman ninda. Kaya I think it's about time man ko tayo man sa pigbubusol po tabi ninda. Isabay naman po tabi. Tangani ng araman ninda kung paano po tabi nila i-handle ang siring po kaning mga sitwasyon. Minsan mga tugang may mga insidente although yaon sinda dyan as tanod o barangay police pero pag abot po mga tugang sa senaryo dahil po tabi ninda aram ang gigibuhon. Dahil man sa pigmemenos, hindi po tabi ng mga mahihigos ng mga barangay tanong, but still mga tugang kaipuhan po silang isa irarom sa mga siring po kay ni tangali ng madugangan man po tabi ang sendang mga kaaraman on how to handle the situation pag igwa po ng mga arog kay ni. Gari day mapapugol si Remulla. Gari talagang apod kini padagos niyang ibubusol mga tugang ini po na pagsasabakan mga barangay tanaw. May saro pa siyang question na sa barangay outpost o magbugtak ning barangay outpost mga tugang sa laog mismo kan mga eskwelahan. Magbugtak da mga tugang ning barangay outpost hindi po tabi sa mga eskwelahan gusto nindang isabak pero sabi nga ni kan mga amigo no problem ngaya kapait man kita dyan kasi parang sa katrangkiluhan pasi orden sa man sa muyang sinumpaan agad gaya baka lamang pwede man madugangan madugangan man lamang ngayon sa samuyang mga insentibong makukuha. Iyan ngayon. Dugang miman iyan na
trabaho sa dangaya. Igwa man lamang ngayon ng dugang. Igwa man lamang ngayon ng dugang na makukuha kami. Na magagamit ni Mangya. And also, magagamit man niya kasamuyang pamilya. Siyempre, sabi ko na nga ang piraman sa na po tabi. Piraman sa na po tabi ang insentibo. Piraman sa na po tabi ang honorarium kayo ni po tabi ng mga barangay tanaw. Tapos ngaya, tatawan pa kami ng dugang na trabaho. Paano na ngaya kami kayo na ansa mo ya ngayang pangangaipuman. Okay. Sige, ang tabayanan ta, ano? Kung ano po tabi, ang magiging dalagan kaya? Ano po tabi ang magiging dalagan kaya na pagbubusol bagatugang na isabak hindi po tabi na sa tuyang mga barangay tanon sa manlain-lain ng mga eskwelahan. Pero ang sa tuyang mga kapulisan, mga tuga, nahihiling tama na inaon man po ang pag-assistir din sa lambang eskwelahan, pagtaltag ng mga personahes, sa paagi iyan kan pagpapadara ng mga personnel sa mga eskwelahan, lalo na po sa oras ng ralaugan, as in ruluwasan. On sa indang bawal pala ng pulis na maglaog sa eskwelahan, lalo nang may darang badil. Saro iyan sa saro iyan sa hanggang duman lang po sinda sa school premises sa luwas. Dahil sinda pwede maglaog duman sa eskwelahan. Dahil lang po duman sa badil nindang bitbit. Iyan ang saro sa panundan na ipigsugo po, ipinagluwas na kasuguan po tabi sa senda. Sige mga tugang, 1 minuto. Bago po tabi lumagapak ang alas 6 ng pagkamaneng. Ay ako tabi luhay-luhay naman na mapaaram. At mapreparan man kita. Ako tabi luhay-luhay naman na mapaaram po hindi sa loob sa tuyong programa. Ay sa liwat sa pangarap po kang Bilog de Fuerza ka na Bicol Net TV. Sa panginatiyan ka sa muyang General Manager Maestro Nel Adjon, and syempre sa pangaran mo po tabi ka sa tuyong mga katuwang dito po sa loob sa tuyong programa. Syempre po sa pangaran po tabi ni Lugamos. Sa gabos po na nagantapay, o sa gabos po tabi na nag-like. Siyempre sa mga ma-replay ka sa ito yung programa, maraming thank you. Siyempre mga tugang kung mapuntabi sa itong nakasabay, sa indo po tabing amigo. Kasabag po kung may mga tutol na gibo, agad kong value, kung may mga dispalinghadang trabaho. Please sa mga tugang at your service, God bless so bye. Keep safe, Bicol, Adya. Katingat po kita. Enjoy the rest of your Monday. Bye-bye. Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago, Marina! Desidido, determinado para sa segundo distrito, Marina. Para sa Roswag sa Segundo Distrito, Marina! Para sa matatag, inklusibo, asin progresibong Segundo Distrito. Ano pa man, Marina! Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago. Ang primer distrito kan albay kay Congressman Lagman na pamaray, padakos kay Puhan pagsulong sa kauswagan, si Crisel Lagman sa tong tiwalaan. First District, Crisel Lagman, siya ang kwalipikado na magmangnokan sa tong banwa. Amo ang number 1 sa puso ni Crisel Lagman.
The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw, ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin ibaba, mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Planning a trip, heading somewhere special, moving home, leave the driving to us. Welcome to JM Big Strava and Tours, your trusted travel partner. We got you covered. From family and Barcata outings, By Albay, Sorsigan, Camser Tour. By the city tours around town. for wedding transport for your special day. Reliable pickup and drop off. Even Lipat, but hey, services wherever you're going, whatever you need, we go the extra mile. At KM Biggs, travel and tours. It's always savage with a smile. Playbook your ride today. Comfortable, safe, and hassle-free. For bookings and reservation, call or text 0975-231-7297 or 0909-624-8613. JM Biggs Travel and Tours. Service with a smile. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y